I believe that every man, woman, and child in this country should learn how to speak Spanish. They are our neighbors to the south, and this would be a healing thing for all of North America. And I am going on vacation next week to Cancun. ¿Qué? Una lengua muy linda y muy bonita. Y viví en México por un año cuando tuve 13 años y también tengo muchos amigos latinos y tengo oportunidades a practicar mi español. Es la alegría de mi vida. Una lengua muy linda y muy bonita y viví en México por un año cuando tuve 13 años. También tengo muchos amigos latinos y tengo oportunidades a practicar mi español. Es la alegría de mi vida. Yo creo que es muy importante. Yo tengo una amiga que hablaba como 5 lenguas o así y ella me decía, una lengua, una vida. Y yo creo que es verdad, cuando puedes hablar más de un idioma, puedes entender muchísimo más y yo creo que es una experiencia profunda para hablar más de una. Yo creo que es muy importante. Yo tengo una amiga que hablaba como 5 lenguas o así y ella me decía, una lengua, una vida. Y yo creo que es verdad, cuando puedes hablar más de un idioma, puedes entender muchísimo más y yo creo que es una experiencia profunda para hablar más de una. Qué bien que por ti y nos ayudas mucho a nosotros. Qué bien que por ti y nos ayudas mucho a nosotros. Qué bien que por ti y nos ayudas mucho a nosotros. Mejor que practique, ¿no? Que hace tiempo que no estoy en España, así que como 2 años fuera, seguro que voy a cometer muchísimos errores, pero bueno, mejor practicar. Bueno, mejor que practique, ¿no? Que hace tiempo que no estoy en España, así que como 2 años fuera, seguro que voy a cometer muchísimos errores, pero bueno, mejor practicar. No te preocupes, no te preocupes. Muy buenos días, señor. ¿Le apetece algo de comer? ¿Cómo dices? No hablo español. ¡Un momento! ¡Estoy hablando español! ¡Qué diablos! ¡Realmente estoy hablando español! ¿Qué tal que Mrs. Clay, mi profesor de español, me pudiera oír? Ella siempre decía que yo le podría juntar 2 frases. Según veo, estaba equivocada. ¡Hola! ¡Mucho gusto! Me llamo Elliot. Hola, Juan. Hola, Esteban. ¿Dónde esta es la biblioteca? Esta es la casa de mi tía. No, gracias. Soy alérgico a los crustáceos. Señor, ¿se siente bien? ¡Muy bien!
Bueno, mi amigo. Es complicado para explicar. Buenos días, señor. ¿Le apetece algo de comer? Como dices, no habla español. ¡Un momento! ¡Estoy hablando español! ¡Qué diablos! ¡Realmente estoy hablando español! ¿Qué tal que Mrs. Klein, mi profesora de español, me podía oír? Ella siempre decía que yo le podría juntar dos frases. Según veo, estaba equivocada. ¡Hola! ¡Mucho gusto! Me llamo Elliot. Hola, Juan. Hola, Esteban. ¿Dónde está esta biblioteca? Esta es la casa de mi tía. No, gracias. Soy alérgico a los crustáceos. Señor, ¿se siente bien? ¡Muy bien! Hostia, claro. Muy bien. Muy bien, pero muy bien. Hostia, claro. Muy bien. Hostia, claro. Muy bien. So this is in the future, they're prophesizing in this movie that everybody speaks Spanish. Well, yeah. Because that's sort of the way it's going. Yeah, and it's not gonna take so long. So, do you speak Spanish? That's why I ask your producer. Yes, un poquito, yo hablo español. Es importante que nosotros nos... yo creo que la gente... But anyway, I could go on and on, but I don't. Vamos a hacer todo lo que podamos. Vamos a hacer todo lo que podamos. Ah. Wow, that's a lot. How to say olive oil in español? Aceite de oliva. What? Okay, aceite. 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 De. De oliva. Oliva. A ver, todos juntos, all together. Ok. All together. Yeah. Aceite de oliva. Aceite de oliva. Increíble. It's gonna be legendary. It's gonna be legendary. Penelope, I literally lost my mind when I thought you were gonna be here next to me. And I learned some Spanish. But I'm trying to think of that Spanish because now I'm confronted with you and I'm like, well, what is... And so, okay, let me think, okay. Penelope, eres una gran actriz. Mm-hmm. Muchas gracias. Oh, there's more. There's more. There's más. There's más. Una más. Por favor, sé mi mejor amiga. Por supuesto, and you have an amazing, clear accent. And of course, I would love to. Oh, thank you so much. Penelope, eres una gran actriz. Mm-hmm. Muchas gracias. Por favor, sé mi mejor amiga. Por supuesto. There, that wasn't so hard.
Mi casa es tu casa. Yeah, I don't think he speaks Spanish. High time he learned. Mi casa es tu casa. Yeah, I don't think he speaks Spanish. High time he learned. Adios. See you. Adios.